Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taramna uksari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagi damak anauba Manipuri horror story amakak puduna laksari. Horror story sige maming Inamagi Sana. Horror story ase amuk taminarasi. Syam amasung Santi Bala mama pundaba mapadi punba masil maupani. Syamna sahi manga amuk surakpa adwaida mahaki apokpi mama laikhidraba matung aduda mahaki mapana Santi Balagi mama to nase amuk laurukhibani. Haujikti Santi Balagi makhada manau nupi amasu laire mahaki masal nupi atombi. Syamgi mama to nase isa misa yonglai melai naiba khara fattaba mama to ni mahaki masabuna luna tauba aduga Syambuna tokhaina tahanba asigumba phibam kaya asida wakhal nungaitraduna Syamgi apokpa mapa ibungodusu Syamna class 9 karpa matam aduda laikhide. Syamna mahaki masal nupi anibudi yamna luna taujai makhoi mama tonganjarabasu makoigi wakhalondadi khenaba amata laihande. Nongma awa nungaigi punsi khongchapta asum haukhibana Syam mapung marai faraba yum kai panba yaraba sahi matang ama oirakle. Mahaki masal nupi ahal Santi Balasu class 11 loiduna 12 tamle. Syamgi yum kai panbagi matang yaurakpada mahaki mama tona mahaki kuchabi yengduna mamu thinanaba kan honaraki. Adubu nongma ikhang khangaudana Syamna mahaki thabak sufam thangnabada laiba yum aduda laibi Urmila kaubi nupi ama puduna laklami. Mama tona hanadagi Syambu khara nungsidaduna lakpaga mahaki aningba apambagi mayokta leplakpaga migi mamangdadi fazararoi haiduna luhongkhre. Luhongba matung tha ama phabaga tongana pijakhre. Syamnadi iba migi mangda fazade isanupiga aikhoi ahum khaktang laibada aikoina tongana saduna laiba haibado migi miyengda fazade punsi haiduna kayar hana haijei. Adubu Syamna haijariba pumnamak ado mahaki mama tonna yadre. Santi Balanasu mabunga makhoiga punna laiminasi punna sakhum punsi haiduna mamada kanna taksinjai. Masasingna haibawa amatasu mama tonna duna tadre. Santi Bala hikna kappi asumna sakhum to khaikhre. Madugi wahaudagi Syamgi nupi Urmilanasu Samgi mama ibeyama mama ton adubu yamna tathikhi. Mapan thongdadi Syambu kiduna mahak leiba matamdadi makhoi wa amata sunungthiningai na ngangnade. Adubu Syamna thabak hek chathokraba matungdagi di Syamgi nupi Urmilaga mahakki manembok aduga yamna thina kaigumba kandasu karisunataba wahaudagi hek khatnaba yawi. Mahaki masanupi Santi Bala amasung manau nupina hek khamdoi. Syamdi ayuk ngana sak charaga mahaki thabak mafamda satkhraga numidang waida hek halakpanina yumda tawriba mong matau sungase amata khangba natte. Syamna mahaki thabak chalamdai khudingi mahaki masanupi Santi Balada mahaki awalapa hek khangbi aduga manamadasu mahaki awalapa lairabasu sel thum darkar oirabasu hektamak haiwa haiduna hekta sinarami. Mabungi matau aduda Santi Balanasu mabung Syambu yamna nungsijarami. Santi Balana laikai aduda laiba mahaka yamna luna tinajabi angang oiringai class 6 hek taminabadagi school punduna laklabi mamanabi Victoria ngasi mahak sienkhre haiduna nupa mayumdagi pau hanba lakbagi pau tabada Santi Balado ingak-ngaklami itha thajaramde. Hapta amuk haukraba matungda nupa mayum amasang nupi mayumgi yanabagi matungina mahaki mamanabi Victoria do yamna thuna luhongnanaba numit lepkhre. Santi Balasu piklingaidagi tinarakpi mamanabi oibana yaudaba yaroidawri. Santi Balagi mamanabi Victoria na luhongbagi matam naksilaklabada Santi Balagi kokthakta achauba polum mama oirare. Santi Baladi
Kanagisu luhongba amukta chaludri. Mamanabi Victory luhongba asina ahanba oigadawri. Aduna maduda seta innanaba firon chaklol amadi sana khuji likol na singma matik sana amata lairamde. Mamada haijarami. Mamana khangna sanaba kana kanadagi waina naba hangjarui adubo Santibala mama se laikai aduda mina kaya nungsinadaba mita oina taubana kananasu masanupigi firon chaklol likol waige haibaduda harau na piningnadre. Santibalada paw ado tamlarabada Santibala onthokna matha sare. Matomta tawfong khangdana mahaki mamanabi Victory gi luhongba yauroidra haibagi wakhalda sut kapcharami. Siyamna nongma thabak mafamdagi yumda halakpada Santibalana kaptuna laibagi konjelado tarami. Parprap changsilduna masal nupigi mafamda hangjarami. Nangbu kaidaurage nasa ngamdrabro? Adubo mabunggi mafamda karimata haidoklamde. Mamada hangbadasu mamanasu haidoktre. Siyamna thabak sathoklamdaida mahaki nupi Urmilada mahaki masal nupi Santibalado haksang nungaite hai. Aduna mahaki darkar oiba hidak langthak leinanaba sel khara pibiko haiduna mahaki nupi dasu sinarami. Pumnamak ase Urmiladi loina khangi. Mahaki sana lupa likol phijet chakchet loina suna lairibani. Adubo mahaki maniambok taungambi asibu wahange khalladuna tadasa udasa tumina adumak laire. Maniambok adunasu mahaki mamong nupigi lairiba likol sana lupa amadi firon chakolado masan nupigi khara piu haibadusu masilmakna haiba ngamdre. Urmilanasu haidre. Luhongba numit nini khakta ngaiselaknaba matam adudadi Santibalana manamada firon chaklol amadi mahaki lairiba sana likol ado khara pibinaba haijarami. Adubo maduda Santibalagi manama Urmilana mahaki sana lupa sing adudi asengba sana lupa ngaktani arupa nate. Manghang tahauraga hayang matha sana namani kaikanda na saluranu matungda samarak lairi haiduna hairaklabada Santibala upai laitraduna mahaki phamungda tuminna sut kaptuna lairami. Thokleba thaudok ngangna sangnariba pumnamak ado yumlonabada laibi makoigi manesing amanadi loina tarami. Urmilanasu Siyamgi mafamda asengbado haidoktaba aduda makoigi yumlonabagi mane aduna nungairamde. Siyamna dukalda pot chai leiba thorko matamda mane aduna hairami. Urmilagi lairiba sana likol sing ado khara pibiduna mamanabi Victory gi luhongbado khara yauhanbiu kaino hairaklami. Nachanupi Santina nahan makai ungduna kaptuna lairibado mahaki mamanabi Victory gi luhongba yaunanabagi sana lupa likon phiro chaklon leite haibagi damaktani haiba pawado mane aduna Siyamda loina hairaklami. Siyamado mai hongkai sauraduna yumda laami. Aduga mahaki nupi Urmilada onsinduna thina sairami. Upai laitraduna Urmilanasu mahaki sana asengba amadi likol firon chaklon singado piduna Santibalabu mahaki mamanabi Victory gi luhongbado yaholami. Masanupina keraduna harau-harauna mahaki mamanabi gi luhongba yaujabado uraga Siyamnadi mapukningda penjari. Adubu mahaki nupi Urmilanadi mahaki sana lupa singado asengba sana lupa ngaktani karigumba soiduna manghau tahauraga hayeng mado nangna singdaba yaroi haiduna makoini ningai sangdanarami. Siyamnasu singani aigi kidini se yolaga oirabusu soiduna nangi sana lupa do singani haiduna khatnarami. Urmilanasu makoina hek luhonglakpa tha hek pharakpaga tongal pijaduna makoibu tathi taoina tauba Siyamna manungda lairiba aronba wa kayado khangdrabasu mahaki manemga ngaihak leitana khatnariba saunariba kayaduna maram oiraga Urmilana makoibu nungsiramde. Aduta sunatana Urmilagi sana liksingado mahaki ahang singna thambiramba lau sanga mama yonthoklaga maupa nupa aduna mahaki thabakki wanom selfie khraba matungda lemhoboduna masegi sana lupa oina saraga pibirakpani. Santibalagi mamanabi Victory na luhonglibado kakchingdani halakpagi lambida bas manungda Santibala
ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯁꯦꯜꯐꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯆꯥꯛꯂꯣꯟ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯐꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯣ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯕꯤꯛꯇꯣꯔꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗꯁꯨ ꯊꯣꯡꯃꯩ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯕꯁ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯁ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡ ꯇꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯆꯦꯟꯕ ꯒꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯕꯤꯛꯇꯣꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯦ, ꯈꯂꯤ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯖꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀꯟꯗꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄꯨꯊꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀꯟꯗꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯠ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯅꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯅꯥꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯁꯦꯡꯗꯕ ꯑꯔꯨꯞꯄꯔꯥ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯕꯁ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯖꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯖꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯇꯣꯡꯕꯅꯤ, ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ, ꯐꯪꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯖꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯗꯛꯇꯔꯅ ꯆꯥꯝꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯖꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯖꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯗꯣ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝꯃ ꯎꯔꯃꯤꯂꯥꯅ "ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯅꯔꯨꯏꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ? ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯎ"꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ "ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯡꯅꯖꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥꯅ ꯃꯅꯝꯃꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯝꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯅꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯇꯥꯍꯧꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯝꯃ ꯎꯔꯃꯤꯂꯥꯅ "ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯇꯥꯅꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯔꯜꯗꯒꯤ ꯁꯥꯖꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯅꯤ, ꯃꯗꯣ ꯃꯥꯡꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥꯗ ꯉꯥꯡꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯧꯗꯒꯤ ꯎꯔꯃꯤꯂꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥꯗꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯝꯃꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯝꯖꯤꯟꯖꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯃꯤꯂꯥꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯤꯗꯅꯤꯁꯦ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯔꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯤꯗꯅꯤꯁꯦ ꯌꯣꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Wado khazik tagi chawthoraktuna kanna khana chainaba olaklabada Urmilabu Shyamna khupangna amuk nerak tharami aduga mapamda chatkhro hairami Urmilanasu posai khara yomsinduna khudakta mapamda chatkhirami nonganbaga Santiblagi mabung Shyamsu ngantana thokkhre mama ibemasu kadaidano khangdana thokkhre ngahak leiragadi Santiblagi mamanabi yauna mioi kayamuk Santiblagi nungaitaba pawado tabada hangba laklami Santibla adumna tauba aduda kari haigadabano tawpham khanglamde ikaibana su loirami mahaki manakta lakpa mamanabi sing adugi marakta mamanaba amakhaktang yawi Santibla nasu nungdadi mahaku khara khanjaba aduga mamanaba adunasu mahaku su khara khanjaba makoi ani chinbandadi haidoktana phongdoknadaba mamanaba aduna salamdaida Santiblada sanado nangna yabirabadi aina sarabasu sarake hairamba wahai aduda Santiblada yamna ikaiba ama phahokhi makoigi imungda khangudana apaibada sa ama lakpagum thokleba mangumlaba thodok sing adudagi mari oirakleba oheningdaba thawong sing aduda Santibla kappanatana kaima upai leite numit adugi numidang thenglaba fawbada mabung Shyamado yumda hanjilaktre kadaida leiribano kadai chalibano su khangde mamada mabungi maramda hanglurabasu khangde punumakse nangna thowaliba ngaktani nangna maruni haiduna hekta saira I Santiblado mabukning yamna nungsira ahing aduda mahaki wakhalda karigumba ama phawraklami ngasi phawba hingduna leiribase tasengna lalabani haiba wakhal ama laklami numidang thenglaba pung 12 muk tasilaklaba adwaida tumina mahaki kagi thongado hangdoktuna mahaki innanaba phi matek ado pairaduna tumina thoraklami mabungi kagi thongmaya aduda lepladuna mamittagi mapi cintharaduna tamo handang mapokidi nasalbu arunu ko haina mapungingda lona khanjaramlaga sut kaplaga tumina maninglomda thoraklami Santibla mamittagi mapi sadum sintharaduna mahaki yungi akoiba aduda karisu udraba amamba marak aduda koina kapla duna yenglaklami handang mapokidi nakoi kumbabu aina thadoktuna salabani ko aibu warunu ko asi khalladuna mamitta mapi tana kapna makoigi maningda lairiba hinu pambi adugi makhongda sumbalado thangjilami sumbaladuda lepaduna haina wadugi anemba masa amatana kakhalami ngaihakki matungda unwai muk isik Santibla taibangda amuk hanna awa anagi maisa langlaroidaba kanagi mafumdasu amuk hanna ikaiban nanglaroidaba mafam aduda tuminna satkre Santiblagi manama Urmilasu kapla lauraduna ina malale haiduna mayam mamangda mahaki sanskar tawriba poloi phamaduda senselaklami Shyamna mahakku khamlami aduga mafam aduda laktananaba thina sairaduna mahakku tananaba honarakpada mayam aduna khamjilami haukrabadi haukre laklaroidaba adugi damakta haujik miya mamangda nakoigi pendaba singado khara khangjinaro haiduna ahalsingna themjinbirami Santiblagi mabung Shyamna numidang wairam khudingi laktuna masalgi mongphamda maira kattuna mitki piga loinana nang nabungbu arauduna salabra haiduna hek tengthana oinana kaplami asumna matam khara haukre Santiblagi mangani leihun amadi sorana singbasu loikre nongma mabung Shyamna yumda numidang wairam mahaki thabak mafamdagi halakpa matamda makoigi gate adudagi parap sanglakpa matamda mahaki tungda kanagumba mi ama lakpadauna mahakna khalami tunghandana yenglami kana suramde numit nini muk leiraga Shyamna nongma numidang athengbada mapan thorpa matamda makoigi maninglomda thingau setpi nupi masa ama parap chatkibadauna ukhi Shyamado singnaraduna tabli tung aduda inaraduna lona yenglui maninglamda hainau pambi Santiblana thauri yanduna leramba hainau pambi ado
नुमित्तुगी हेक नोंगानबदा पांबी अदुदी यानथोख्रबनी पांबी अदुगी मखोंग अदुदा सखंगदब सतम अदो फमदुना लैबदो श्यामना उरमी परप परप लाक्तमी अदुगा महाकी नुपी उर्मिलादा पावदो तमलमी उर्मिलागा मखोइनी अमुक परप परप लाक्तमी अदुगा हैनो मखोंग अदुदा येंगलमी सतम अदो लेरमद्रे मखोइनी परप परप अमुक युमलोमदा लाकपदा थोंगालमदा सखंगदब फिंगुं सेटपी नुपी अदो थोखिबदो अमुक उरमी पाव अदो श्यामना महाकी ममातोन अदुदसु तमलमी हौजिक्ति ममातोन अदुसु कौसिंदुना मखोइ पुन्ना चाखुम पुल्लबनी शांतिबलाना लैखिद्रबा मतुंगदगिदि श्यामना ममाबुसु कौसिंदुना अमदि सागैगी अहलसिंगनसु ममाबु ngang नचानुपा अमखक लैरगा मीगी मांगदा तोंगान चाबसे फजदे हाइदुना पुनसिल्लमलबनी ममादुसु मचानुपी लैत्रबा मतुंगददि ज्ञान खरा तारक्लबगुम हौजिक्ति महाकी हानेगी साजत अदो फनियामना होंख्रे मचानुपीना असुमना लाइ हाइबा पाव अदो ताबदा ममा अमसुंग मखोइ पुन्ना कमिनारामी अदुबु श्यामना महाकी इमुंग मनुंगी मियोइ सिंखक नतना अतोप्पा कनादसु पाव अदो हाइथोक्तननबा हाइरमी नोंमसु नोंग यामना कन्ना चुबा अहिंग अमदा मखोइना खोंजेल अमा तारमी इनमा इनमा हाइना कौबगी खोंजेलनी शांतिबलागी मनमा उर्मिलाना खोंजेल अदो ताबदा महाकी मनौनुपी शांतिनी हाइबदो खंगलमी मदुदा महाकी मपुरोइबा श्यामबुसु तुम्बदो हौदोक्तुना महाकी मसनुपीगी खोंजेल अदो ताननबा हाइरमी इनमा इनमा नंगी सना पोरए थोरो लाओ हाइना कौथोक्पगी खोंजेल अदुदा श्याम अमसुंग उर्मिला मसलबु नुंसीदुना थेंगलबा हिंग अदुदा कीबगी महुत्ता परप परप मखोइ अनि थोरक्तुना थोंग हांगदोक्लमी यामना कन्ना चुरिबा नोंग मरक अदुदा मखोइगी सुमांग अदुदा सक्तम अमा लेप्तुना लैरिबदो उरमी कपलदुना मबुंग श्यामना शांतिबला शांति शांति हाइना हिंगलिंगैगी मिकुप्ता मबुंगना शांति शांति हाइना नुंसीना कौबीबनी ngasiगी थेंगलबा अहिंग असिदसु शांति शांति हाइना मबुंगना कौर कौरदुना सक्तम अदुना लैरिबा माइकै अदोमदा थोरक्लमी मसादो नोंगना पुनचोट चोटले अदुबु महाकना हेक कुमथरक्पा मतमददि सक्तम अदो अमुक मांगख्रे You must die.